Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 73, daw kaji 1 kaw na 28. Asap a mahkawn ga langai mi. Gaja wa, Karai Kasang gaw Israela hta na myit san seng ai ni hpe n gaw n nyeng rai nga ai. Ngai chyawm gaw, lagaw, kanoi noi, kaprau nna kabye kashawt magang wa nga nngai. Tara nlang ai ni a nga mai ai lam mu mada yang, grang ai ga tsun ai ni hpe ngai manawn nga nngai. Shanhte tsin yan tsin dam galoi n hkrum ma ai, shanhte a gan ahpum asau rai nga malu ai. Masha gale zawn shanhte ru tsang ai n hkrum ma ai, masha kaga zawn machyi makaw n hkrum ma ai. Dai majaw gumrawng ai gaw shanhte a du hta gali da nna, shanhte bu hpun ai nba kashun kashe re ai rai nga ai. Shanhte a myi hpum nna myi myi rai malu ai. Shanhte myit dai hku ladu lai nga malu ai. Shanhte roi nna kashun kashe na lam tsun ma ai, gumrawng gumtawng ga a tsun nga ma ai. Shanhte a n-gup lamu hte nhtan shai nna, shanhte a shinglet aga hta lyen hkawm nga malu ai. Dai majaw, Karai Wa masha ni pyi shanang sa nna, ntsin hpe chyup ai zawn, n hkru ai hpe law law chyup nga nna, Karai Wa kaning rai chye lu na kun? Tsaw htum ai wa gaw chye chyang lu na a hka? Nga ma ai. Yu mu, tara nlang ai ni gaw shing rai nga ma ai. Galoi mung nga mai wa nna, shanhte a hpung kaba wa malu ai. Gaja wa, ngai gaw nye a myit kaman sha shapra nga nna, nye a lata hpe mara n kap hkra kashin kau we ai. Ngai gaw shani tup nni nkri hkrum nga nna, jahpawt shagu, sharin achyin ai hkrum nga nngai. Rai timung, kaman sha rai nga ai, ngu nna ngai tsun taw gaw, ndai prat na, na a kashu kasha ni hpe ngai shut kau ai wa rai na nngai. Ndai amu hpe chye lu hkra, myit aru yu yang, dai gaw nye a matu nau yak la nga ai. Dai hpang e, Karai Wa a nta hta ngai shang nna, shanhte a htum mat na hpe myit dum lu nngai. Gaja wa, nang shanhte hpe manyen ai shara hta tawn da nna, le hten mat na shara de jahkrat kau mu ai. Ahkring sha shanhte hten mat wa ma hka, tsinyam kaba hte shanhte asai awai hten mat ma sai. Yup rawt yang, yup mang hpe hpa n nawn ai zawn, Madu e, nang hprang yang, shanhte a shingna hpe pyi masat na ndai. Nye a myit masin kahtet nga nna, nye a nhkyun ni hpam nga li yang, hpa mung n chye ai, angawk ai wa hte, na a man e yam nga zawn ngai rai nga nngai. Rai timung, ngai gaw tut tut nang hte rau nga nga nna, nye a hkra lata hpe nang jum ya nga ndai. Na hpaji daw ai hte nang ngai hpe woi la nna, hpang jahtum e, hpung shingkang hte ngai hpe hkap la na rai nga ndai. Sumsing lamu hta e, ngai kadai hpe lu nga n ta? Nang hpe lu yang, ngai mungkan ga hpe hpa n ra nngai. Nye a hkum shan hte myit masin mat wa timung, Karai Kasang gaw nye a myit lunghkrung hte prat dingsa na sali wunli rai nga ai. Yu mu, nang hte tsan gang ai ni hten mat masai, nang hte dingsa sa hka wa ai ni hpe nang shaprai kau nga ndai. Karai Kasang kaw sit wa na, nye a nga mai shara rai nga ai, na a magam amu nlang ngai gawn dan nga lu hkra, Yehowa hta nye a kamsham shara ngai tawn da se ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.